Эпӗ Аверьянова Кристина Олеговна, Мӑнҫырмари пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Вулама питӗ юрататӑп, уйрӑмах чӑваш ҫыравҫисен ача-пӑча хайлавӗсене интересленсех вулатӑп. Эпӗ сире Виталий Шемекеев ҫырнӑ Юратӑр ӑна ӗненсе те шанса сӑвӑпа паллаштарасшӑн. Виталий Шемекеев Юратӑр ӑна ӗненсе те шанса. Ҫурхи сасӑ евӗр шӑнкӑрав чӗлхене ан тиркӗр чӑваш ачисем ӗмӗрне, ан тиркӗр ӑна тиркеме май тупса е урӑх чӗлхе илемне ӑмсанса ҫуралнӑ вӑл тӑнлӑ чӑваш ӑсӗнче, тӗл пулнӑ нумай чӗлхепе ҫӗр ҫинче, анчах та ниҫта та хӑйне ҫухатман, ҫӑл шывӗ пек тапнӑ маттур халӑхран. Анне чунӗ евӗр ҫемҫе чӗлхене ан манӑр чӑваш ачисем ӗмӗрне, ан манӑр ӑна тус-юлташ хушшинче. Тӑшман тапӑнсан ҫапӑҫу хирӗнче ан манӑр ӑна, аннене манман пек, ан манӑр ӑна, ҫӗршыва манман пек, тӑван чӗлхене тиркесе ҫын мансан мӗскер кӗтмелле пурнӑҫра ҫав ҫынран? Ҫырла пахчи евӗр пуян чӗлхене юратӑр, чӑваш ачисем ӗмӗрне, юратӑр ӑна ҫын ҫинче, кил-ҫуртра, юратӑр ӑна паянхи юрӑра. Юратӑр ӑна ӗненсе те шанса, чунпа, чӗрепе яланах ыр сунса. Чӗлхе те вара улталамӗ сире, вӑл пирӗн тирек пулӗ ҫут тӗнчере.